Pepe? Co to jest? Co to jest? Co to jest tu? Co ty zrobiłeś? Pepe? Pepe? Co ty zrobiłeś? Wanda, chodź. Chodź tu. Chodź tu. Co to jest? Kto to zrobił? Kto to zrobił? Wanda, co to jest tutaj? Kto to zrobił? Kto to zrobił? Kto to zrobił? Pepe? Wanda, kto to zrobił? Co to ma znaczyć? Co to ma znaczyć? To ty zrobiłaś? Jaka ty jesteś niegrzeczna suczka? Kto to zrobił? Tu? Kto to zrobił? Kto to zrobił? Kto to? Kto to zrobił tu? No kto? Co to jest? Wanda, co to jest tutaj? Zobacz. Co to jest? Kto to zrobił? To ty zrobiłaś? Czy to ty zrobiłeś? Pepe? Co to jest? Zły pies? Zły pies? Coś zrobiła? Coś zrobiła. Ja ci dam. Ja ci dam. No. Nie wolno tak robić. Nie wolno tak robić. Już nie przepraszam. Nie rób tak. Nie rób tak. Nie.